Ole, si fonga malia na le sunga ya pentala ya mal pese na fa ingoina ya tu mama ai ya lo mai manatu ya malia la mutla mai tatu taimi was fulua minute wa te ai le tu lai valu ile afia file nei o la smo fu ya la so lus fulu nei o aguso lu afis fulu valu ya lo va pe on fa sala sa watu tatu por klamen nei ale radio sa mo tal ave va bena fo il tatu sa mo tv talanasi i nei au kilani ya ele tanto lunga maulunga po fe lava mo mai tato fa salonga ya sa perna mo e ma no ainga ya se fai ungo se vai aso fia mal saunga le mu ya wata che foi me au ma runga sa fa pe ona e ngafa ya ile nei fo yaso ya ava per na wa e fa tashimai ya mo ya tu fa malo mal fa fta tele lava ya oe fa fta tele lava le suma le ya le tumatai le ya siniva fa fta lava siniva fa fta fo ile suma ya Eric va New Valley ya pena foi a Mariota mai na vai fa te lava mo fatashi mai fa te foi mo le talia mai o le vala watu ya tatu te fatashi lunga tatu por klami a foi ngalo ya joy ya fa pena foi suga le ya ngafa ya kalai fa te lava ngafa ya a foi ngalo ya joy a fa per na eni a woman ya tawa inga foi le e te fifia pe te tono la fa ona fifia tatu por klami ya la me le shai le tatu link ina me fa foi na la tu fatashi mai ya wa ese malmana yo tato proclame le o va peona mul mai in 9 minute o va peona tu inatu ni nai fam talanga fo ile a ele a nga ese mal le tato iroina yo lo ese tato tala malia ye fa tato fa malo stino fo ile mul fai ai ya va tashi o se tala fo ile fa yo fa nga ina itato ya ai le fa wina ya tato fa le tato proclame ya le pesena ya na o tu fa tano fa tu ya te oi lo ia malo malu ya po fe lava se vai panol ne ko pero va pena era lam papa ai ya fa te lava mo le fatashi mai le tato proclame yo ero ia na musika mata mo fio lo pe ona moli mul mai ya time nei la fa wa tato va fia ma stashi ne o pese ya mai ya o pese le ta o vai lima ya tato wo ya Bye.
fua e ua ko palala fua inu mai lau vai lima e malantonga i le whangu me mata inu mai lau vai lima aua e keika e vale musika aua le kama mea lesi na o me kuai le vevesi ai upea o e whakaseki aua e ke te fo i sesi aua le kama mea lesi na o me kuai le vevesi ai upea o e whakaseki aua e ke te fo i sesi inu mai lau vai lima e valamonga i le panu le mata inu mai lau vai lima aua e keika e vale musika inu mai lau vai lima e valamonga i le panu le mata inu mai lau vai lima aua e keika e vale musika Ia ole na inu mai lau mai lima i le whanulanu me mata ia o te le ropo e matua pea o aso lau sa Samoa e pea o le whanunga e whai asi malosi te rea e mo i lau le whanu mumu e mai o le whanulanu me mata e pea o le whanunga e whai asi malosi te le whanunga ia le laua o mai taimi whaatalo whatu e fo inisio i la tau le whatu am whai o le mau mai tātou whasalona i pea o te mai tai le a baby victory taiao whapena foi i le sunga lea ia po le tātou wole i King Snake Mangele Jason Lauau ia whapena foi i le ia Lina Latina Fatialofa whaftai tele lava Latina Fatialofa mo le whatashimai le tātou proklame ia whapena foi o le whaatalo whatu i le sunga lea ia tapu nuutasi anga vale whaftai lava mo le mafuta mai ia whaftai tele lava mo le sheina foi o le tātou link ia o le ala ia te oe pe lava ata tu tele ime ese ma le tulanga le ai le inuina o le fanu foi le ava malusi ma tulanga fa pena ia mantua le tula fono masani lava ia po so tuanga masani ma le tātou wala leo po le tātou radio Samoa tala ave ia va pelesa e tamu fia le ava malusi fa umole aua e te aveina ia le taavale ia ai vaise si foi lea e mawhai ona aveina le taavale mo oe sangata foi lea wa umana laiseneina ia le ngata foi lea atono tau mo fia pe atongi e se taxi e po le uba foi ia wa tele ave no vapena lo mawhai no foi na mai ate i tatou e le mawhai ona tatou saunga le mui no mana le tele e le ngata o i tatou e vapea foi isi o lea la e le whamtalanga foi lea e ale no fuanga mo mea uma o me o foi ia la tu no fona ia le ava malosi ia pena te fia te mafa se ava malosi ia vai ka vale ku fa le anu le papule nga ia ki le fa ke le mil kamalo kiunga ia le papula ma ia e pero taua o lo ia le no fona mo me mo foi ia la tu no fona e le meta te te inuai e le meta te ave ta vale ai e foi meta te sta fa e foi meta te va ia le la ia ta te lo le fa ese senga ma ia ta te mama na ia le tele malano no ai wala o mon sound ia mo tato ina im fe tato sawa le mo ai lunga le tele ia le la tato to foi lunga tato musika ia wa pera fo fa en fai atu o le po nei la ma tele lava le tata ina to le tato musika ia wa lava fa fo anga mai lunga tato proclaim nei ia Samoa radio tal ave fa pena fo ile tato Samoa TV talas Eva mai te la musica sawia iwe vili aku le kalimai Veo AI anu foi le aso le vai o au meu fai a e sau fo inga olo pepelo mai e alu ke ka fao ma so ongo fai e sililo alu ma e pule ai I low life waka pilu ya o pepelo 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 ai me ke alu fai o lau anko ai lo e pa
pelo Pai mai po ia ke le koing Nga olo so pa mai mu fanui Ai olo ki pa mai i le video Oi se kailo Ua owa ke leo au prepelo Ua ka piwe kau kilo Au mea whaalilo lilo Oi se kailo Nga o au kaniele manimo Piu ko e kau whaamasimo Ua sau pole imo Oi se kailo Mai mai ngao i o ka umpe Ae sa pai ai o lau pule Anu pa o ngai mea lea o ngā Paape kea la da kaola Ke whai ngalu e ngā o manepo Paakau ngā e iau o E waka mola ni o te pelo Oi se kailo Ua o wakele o au prepelo Ua ka piwa kau kilo Au mea whaalilo Oi se kailo Nga o au kaniele manimo Piu ko e kau whaamasimo Ua sau pole imo Oi se kailo Te pelo ngā le sau le ingo Sa oa le kalakalo whae i singaka Sia la ho ia e pula mai maka Takes up reply mai le isi kausama E ala kao slo mai o liu sama Pe ai as le o mai ke le i loa lava Mai mauro gan, mai mauro i maka E kai mo ingo Tiwe vili aku le kalimai Teo ai Anu foi le aso le vaai O au meu fai A e sau fo inga olo pe pelo mai E alu fika fao ma so onga fai E sililo alu ma e pule ai Ilo lai Waka piu iau pe pelo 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 Oi se kailo Ua o wakele o au prepelo Ua ka piwe kau kilo Au mea whaalilo Oi se kailo Nga o au kaniele manimo Piu ko e kau whaamasimo Ua sau pole imo Oi se kailo Eva mai ke musika la ta ki Se au ke pilo O whakamane la pilo waido Ole whakawhianga ngā mai le Uncle Sam ia ma le pese nau whaingoina he waka whiu iau pe pelo se ia e whataro whatu ia mata Celestina leo wa whatasi mai e whapena fo i tu unora whaftai tele lava ia te olua tu sai fo i ma le mafuta mai le nei fo i a fiafi ia whapena fo i a si anava te vita whaftai lava whaftai mo le mafuta mai tātou pol kalame awane ngalo ia te oi o le umar tātou pese le so mai tātou fo i mai ia ona tau ia foi la ia lea o lo fatasi vave mai tanto por clame ne fiafi ia le usu atu sine pese foi le mo ia ia le mena la va so mai ia pa mai tanto pese nei ma le foi pese le so mai ia wa lava la fa ngai lungo tanto ala le ne o Samo radio talavi ia ma tanto Samo TV talas Partai lava Filippo e nosa Derifano Partai tele lava no la foto mai As I looked at her pretty face, I was lost. It took me some time to get back to my senses as she made her way across. I couldn't believe my eyes, like seeing birds fly in the sky. I said, hey, and she was like, I was scared and so shy. My surviving girl, my surviving girl, she's my surviving
You're so beautiful and so sweet, like the coolness of the breeze. I couldn't believe my eyes, like seeing birds flying in the sky. I said, hey, and she replied, I was scared and so shy. She's my surviving girl, she's my surviving girl, she's my surviving girl, she's my surviving girl, Ia ole pese mātako whia nā leo whaingoina o le mai Savaian girl. Ia awa pela oi te sau mai le moto tele. Ia ole pese nā sa whapea ona whatuina whapitoa lava. Mo oi, whatalo whatu ia polu rolonga. Ia whapena fo i la eiso ia awauli. Ia te whatalo whatu le sunga lea ia Filippo leo lai. Whaftai lava mo le mafuta mai tātou proklama. Whaftai fo i mo le sheina o tātou link. Ia whapena fo i on whatalo whatu ia mata, ia tapunuu. Ia i lātou umalava le leo mwhai o mafuta mai tātou proklama. Ia pela fo i whainoa. Ia ole ata wia lo whatashi wawe mai tātou proklama. Nea whiawhia. Lock them door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock them door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now, you don't know how long I wanted to. Lock them door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man.
le pese nasa va pe ona usuina fa pito lava mo oi e mo le toile fa fte tele lava le tanto proclame ya tu sai foi malo vave ma futa mai ile ne foi tu la le fiafi va pe lefto fa tashi mai te fa talo fa tu oi o le ua to e lus fu fitu ona tana ia le reiva o le tu la o le fiafi nei ia o le aso fu e nei o kilani le mero va pe ona la fa sala sa o toile tato a dato ala le nei ia le tato Samo TV tala ave ia va pe na foi Samo radio tala ave ia va pe na foi le tato Samo TV tala lasi ia po o le lava ia le awala lo fa pe ona e fa ngai na foi le fa te fa mafuta mai le tato proclame fa tele lava su mai ma tala mai au ia tato proclame nei se ia pa ia foi le tula su matasi i le afia nei ia mai tato pesa nei on tato foi mai la ia ia na vatu le ona fa mi tala foi le e le aunga e se ma le tato iloina ni ma tu foi nei fa popo il tato porto na we
E ole si fonga male na ole ole mo ngalo ki ole ngol ka no swafo le o Josh ti maunga sala faile ngol pesele sa pa pona fa fonga mai ai ya e toi fa talo fa toi tu matangi ya fa tai tele lava toi tu matangi ya e fi lava i lo fa pona e mo mai ata tu fa sala mai fa pena foi malanga le mai samla ulu le so ya simi ya fa pe foi le boys ato ya fa pona fa fo mai tatu wala le nei ramuta hi mano lava sai fo manuia ya te oe ya fa pena fo i rangi mai ya kalai fa tai lava ya to ya mai se lava le sunga le ya e nosa le fano fa tai lava mun fa tlo lava fa tai lava mun ma futa mai tatu klame le nei fo ya taimi ole a fiafi ya ai le fa o wina tatu pespesenga na ona toi fa na tot o ngalo ya to fa ingol va ya sol nei o la papel na fa tonu o le tatu fa mo le sa tau le sa fa wa fo po ya le o toi ne o na yaso yo na fa tonu la ye le tatu fa mo le la papel na fa ya ile yasto na yo le va yaso nei ile hol na o ta o le PCYC hall ile numero fitu Jacaranda Avenue na Woodridge na Brisbane Australia mantua e na lusuta la le tau le fale ya mai fai ona fa fifina o mai le ono le afia fise e pa ia le vai luang no po o lusuta la fo na la fai ona e mai mo ma silsila ya va pe ona fa fifina fo eni shalom tam fa na usuta to tlo le suga ya Mr Ngango le suga ya la eso ya vauli ya va tashi lava manishi fo tanto au fa fifiola va pe ona au ya tunapo ya malo nei tangata ya ma fa ili la va pe ona fa fifina o po atola va ya fa ili le tamba le pine ya ole gale e pe o ta ua e lu su ta la lu fale ai te su mai lava o mai lau vai tau mafa ya mai malau pa anga ya mai ma wo ta to fi fa tashi ile fa fi fianga ala wala le nei le la va pe on fa ye fa ungol va yasol nei le la ya fa umba fo fuanga ina ya awone inisia to e ya le tato ya le tato fa fi fianga na ile fa unga ole va yasol nei ya ua le fa on ta fi fia le fia ai ya to e ma fia mafuta ya to e ile fa ungol nei va yasol ile tato fa fi fianga na au fo ni lo au fo ngalo ya to e fa le fa se ngalo ngal lei mo ma to ya la le fa la wi lo at fo inisi o le tato fa mo le la fa ile fa ungol vas al va yasol nei bala mi la to mai fa tasi ya ma tato fi fa tasi lu ngol tato fa fi fianga la wala le nei o le Samoa Radio Tala ave fa pena fo le tato Samoa TV Talasi ai onisi ne o fa metalanga fo ile e lei shaunga ai sel mare ya ta to wiloina o fa metalanga ne e siliato na aunga ai ta ai e le aunga ai sel mare le loina o te le lope sil fia le mele nei ai o le meola le o le giraffe e umiato le taimi me fa ona ona rola le giraffe e au noa ma se vai nai o le kamela ia o te loina o le name fa pe la va ia o le kamela o le kupu le o le toafa ia wa a le o lo nei e umiato le taimi me fa ona rola le giraffe e au noa ma se vai nai lo o le kamela ia o le si fo ia fa mtalanga le wa tau o tua ine o te le lope te sila fia le mele nei ai tau sanga tai tasi e sili atu le to tele o tangata e mari liu ono fa la fo ile so ta ia tu mal manu le o le asini nai lo ila tau e mari liu ono fa la tau valele ia te le ilo ida o name ia se me fo name ai o le si fo ma le fa mtalanga o te le lope te sila fia ina ai o le meola le o le rane po le frog e na le paula vana le meola e tu sa mal tangata o tangata me fai ona fitu na ia le vela po le maru luo na tino ina ia nga tu sa mal si o manga le o va pe ona si o mia yo ia e fa pena fo le rane o le rane me fai ona o lo ia le rane le malo si fo ile e me fai ona fitu na ia le vela po le maru luo na tino e fu lava il si o manga le o va pe ona ia te pela vol tangata ta te wo se sami maru lu me fai ta to tino na fitu nai le me fai ona o nga tu sa mal le maru lu le ta to ia pela le vela ia ai o le fam talanga atonu o se fam talanga le me fai ona fa pe atu ai e au fo ile ina ila o atina ai o te le lope te sila fia ai o le bulletproof vest ia po le ofo fo ile me fai ona talina ia me meo o pulfana ia o se tama ita isa fa pe ona ia na inventing le mea na le bulletproof vest
ia fa pena fo male me le ai male me fo ile e fai ona ata pe ai le afi ia o tina fo isa fa pe ona la to mo fa ile me o la to na la to lo fa ile me na po le na ma fu na mo le me na ona o se tina ia e tele lava la me le me fa ta fa pe fa tashi uma to lava e au lava le ina ilawa nai tina ia fa talo fa tu tina uma lava lo fa pe ona ma futa mai lunga tanto proclame ia o tato pesel nei e taina fa pe to lava mo oe le suka le a TV manusina ia man peso fa ngoina le siva Ia le si fo Maria na ia TV ia manusina mal pese na fa ngoina le siva mai
Ia fa talo fatu ia fa vai o apu ia fa pena fo Rita Fonti le o mafuta mai le tante proclame e le fo taime la fiafi ia fa pena fo mai tai le ia Elisa Bishop ia fa pena fo ia le sunga le ia fei mai fa tele lava fei mo fa tashi mai a te tonu sa fa pena mo oe ia ma le ainga ia se fa ungo le vai so fia ia ma le sa mo le mo io Annie Grace le mo oe mo o to uma la fa pena mafuta mai. Ale si fonga malia na o mai ta ia Annie Grace ia sa lau sila fia fo yo ia lona swafa ia o Annie pule tui atoa ia ma ole fa fianga na sa fa peona ia ma wai te failonga ia tuftu fanga failonga le sa fa peona faia ale Pacific Music Award ile tu sanga lu afis full fitu ia e fa talo fatu ia tinui le o fa ta shimai ia fa pena fo ia le tamai ta ia le sunga le ia nutu ia fa pena foi ia nisho la tolea wa fa tashi mai tanto por clame ia fa maria tu Jason Lauvau fa tai lava Jason fa tai lava ia lo vai tu o mana ia marsi va mai salo po le wa sound uni mai foi le wa o mai o fei
o feilea o ia leo se tasi o le tātou au siva fo ile o lea pe ona pito i uma ia wale pe ona whailo atu lau o uma na su ile lātou tōninga a e se taimu ni mai i ona tātou whataloa fo ila ia leo le whaletua lea na tua tu ia le tuwhinga leo le o le tāpenaina o le tātou tōninga ia atonu e se taimu ni mai ia ona tātou whailo atu fo ile ia mai sina tala fo ile lata mai nei ia pola se tūlanga wo ia le avoi ia le tātou tōninga fo ilea mo ila tau ia pito iluma le tātou au siva lea le whapea ona whai ele whai ungo le vai asu nei e le ngata fo ilea awane ingalo ia te oe ia matoi sauni whalelei ia o lau mutu e whaamo mosi atu le pōrea ona o le aese tātou tauvanga o le whapea ona sa ili ai ia le lau mutu mosi o le lau mutu mosi e Brisbane il pole stona nei e pela no tau fo le pole so la stofile na te atu nei o la ile tātou famsino ia la pe fo ona ia famsino ina le tātou tauvanga nei ia ai atono o se tasio fesili fo ile atono te ofisili ni ai oe la pe te o e mano o ai ani au tapen penanga fo ile sa va pe ona fai wala ona momosi ia o la mutu ia ava pe te fia fa te tai mese tali ia o mi mai se va pe o ile o e malo nei le tātou tauvanga le sa le fai o le aso nei o le lau mutu momosi o se tasi la fesile le famasino le tangata o pele se tasi o fesile le famasino o a tapen penanga na e fai i o lau mutu ua alai ona mosi ia fai mai sina o tali fo ile ilunga tātou live nale ia se o tātou tapen penai fo ia va pe fo ia si tu fo ile me fai ona vatu ese fautuanga ia le lava le taimi fo ile me fai na fitu na ia lau tali ia tali mele ia le tātou fesili na o va pe o ile o eman malo ile pole sto na ile tātou tauvanga le o sa ili o la mutu mosi la te lo fa machine o fo ile fa malo ia te fesili te lo ia te e fai ana e tau mai e matou fa mo le mo matou ia fia mosi fo o matou la mutu o ata penanga sa fa pe ona e fai wa lai ona mo mosi ia o la mutu fa mata la sautali ia o i marka ko kani le se so pesele mo e ka ko fo i mai lola ia le ka ko fo i mai lola ia le va ku is ka ko kalmali e wa le fo mo kala o ko i mai fo le le o ki un fa ale le o ki un ese poco fa pele ia is kenyo o dia Toledo, across from the depot, the bastard she took off her ring. I thought I'll get closer, so I walked on over, sat down and asked her name. When the drinks finally hit her, she said I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter, of ease ever after. I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. Big hands were callous, he looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking, his big heart was breaking. He turned to the woman and said, "You picked the fine time to leave me, Lucille. 400 children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times. This time your hurting won't heal. You picked the fine time to leave me, Lucille." After he left us, I ordered more whiskey. I thought how she made him look small. From the lights of the barroom to rented hotel room, we walked without talking at all. She was a beauty, and when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. But I couldn't hold her, because the word that he told her kept coming back time after time.
picked the fine time to leave me, Lucille, with 400 children and a crop in the field. I've had some bad time, lived through some sad time. This time your hurting won't heal. You picked the fine time to leave me, Lucille. You picked the fine time to leave me, Lucille, with 400 children and a crop in the field. I've had some bad time, I lived through some sad time. This time your hurting won't heal. You picked the fine time to leave me, Lucille. Ya na, o se whawhiwhianga nā mo oe. Ia to vātoi fo e tātou pespesenga nei a i tu taimi o le fiafi. Ia ma whatalo whatoi fo e te oi lefta mo mai a tātou whawhiwhianga. Ia po tātou proklame le ne fo i tu la o le fo i tu la o le asama fuale nei i au kilani New Zealand. Ma le o tātonu lava ia le tu la hiva. A mai aro tātou pesa nei tasi. Ia ona tātou fo i mai rola e lea. Fai atu le tātou talamalia pe la o fai atu le fo o koe kuai fo kamo kiunga le fale. A le poko ia kiunga wha pele shonko o lori ia. Charlie, yo, it's like that kid. Nei la pe o mo tāro pesa nā. Ka pra pesa le pe. E o sima fo, o mo fo la sima. E la ka pra Cinderella. Mai la ka Cinderella le sunga le ia Santu Kun.
always tell me lies. Cinderella, Cinderella sala bako se vai ngalo I fa mai le sunga ya chukun Sam chukun ya mal pesana fa ngoina ya ole Cinderella ya mana la utla mai tratu taimi wa 5 minute te ai le tu live ya mana ya tele ya ni she fa matalanga ya te fa tawa to lungo ta to live ya tu sai mal awan la lo fa pe ona tape na penai ya la mutu fo ile oisi ina ia me fai ona mamosi awa mamosi ia la mutu yo la me fai fo ona manu malo le tatu tawanga e fa mai isi nga pafa mai au ngala muku vai aso o isi mai na soka le vinegar ya o isi mai na oro le sain pepa ya mai o isi na ngali fa spua ia se vai le kele o ngei mai awala ese le me fai ona fa mamosi yo ka ko la muku ale ka ko kele ilo inga ya no inga la Parana me ku pa pe ka fai uma me ngali la ngala ngei e pe o le soka le vinika o le ngali o le fasipua sain pepa pafa o mea umana e me fai ai ona fa mosi o la mutu fo ile ia a ka kala ngol me ka o la muku mosi ia wa alu kiunga fai nga wenga usu kiunga le varu kai au a sa ka una manga mai le lima pe ka yangi ka le lima e ka u mai ya kiunga fo ile fani ka le o le ka u mai ka le fiku le ka u mai ka le va fa lo mo liai la o ku mai fai ko al kai minga o lunga I le ka fo ile o liai o fia lo le ai gausu kai awa le o sa o po e sa ka ma lo kiunga yo pe wa ko mai nga fai me la fo ile la ko la ile o liai ku mai fai ko la ko liai ya kala fai ko la ku mai ka ma lo kiunga la ku va pe ko se mari pe se me nga ngai ku e ka kala ko fai ya ku le o ke nyanga fo ile e liai o kiunga mai kiunga hani au ai le fai mai asa o kala skasi hani ai le fai mai asa o kala skasi maka dia lewa o marka mo maka fu kau kala fa manganu ka maro o kiunga ai le fai mai asa o kala skasi hani I want you to know ke loa I brought your favorite flower na nga pe ko limon kam o le kala ni isa ya nga fa longa ku lo mai your favorite flower sui lo male ai oi ka lo fai ko lo yeah honey I brought you your favorite flower it's behind me it's on my back ile kuwa wa mangangu maro te kiunga o soklo ma ya fusi me marsianga son ko lua o ngi ku la ko lunga ko mai o ko ngalo uma ya ngi ku la ko o ngole fa lo ko ri ai fa mai kiunga honey I bought your favorite flower ya la ko fusi makisi uma fusi makisi ya ko marka malo kiunga ya ba ku flower makale ke fa mai skapa ngeke Fra maka feke ya le la kako pese le le ma pese le ai pese le kako ke vai
feel my foot to my eye, oh belly low. Si não há vai, but long I live via vai. To let my nong is to me. Oh hey long my yeah, but long I live my foot to feel my foot to my
ole si fo malia na le songa ya fo mareko ya malpesa o fai goina sau sei ngana mai ya male la utula mai tatu taimi ya was fulolo minute te ai ya le to la eva ya ai le eva tua ya le tatu fa malo stino fo ile mo le fai ai e non toi fa manatu te oi ava pe o nai te lala mai papa au nei New Zealand po fa fort fo ya New Zealand ai o ya ni ngai o ai nga fo ile o lala papa au nei New Zealand if you find out te oi Olo ia se pa ufa pitola va ale mankau nisan lo va pe fa il taimil nei. Em fai ona e fa tawina se ta vale mo se ta show ainga. Il na ole tasi tesi maleiva pasene. Le tului. O no le fa mtalanga fo ile va pe na fi mo se ta vale fo la vai se ta vale fo ile ti mo moises. Em fai ona mo se ta vale fo la va. Mai le mankau nisan il na ole tasi tesi maleiva pasene le tului. No winga o leva matalanga. Em fai mo se ta vale fo lava. I se tau e pitu sili ona pa umaralu. Ia ma e este nu mai lava peona o fa lau loi natu. Ia le tuatusi le mea lava peona ia le nisani nei mankau. Ia batasi e ma le telefoni a tono se mele le sauni ifo sa pepa ma sa peni. E tusi le numera na. Ia le lope ke ia o gai o ainga le ngei o e vili mai o. Heia, vai whango ka wale ngā o maunga. Nga seki mo ko ngai ka ko nisen na ngai manuka. Ia ai, o le awatu se tātou wha manustino fo ile mo le whai ai mantua o tātou whisili nei wana whisili fo ile lui e o tātou whai ai. Ia le mwhai ona wha mauti nope mwhai nei lore lei. Ia nai te wha whonga nei mai tātou whisili le tu inatu. Ia, o le whisili wha pe nei. E eise tonga pinati. A le tua oia kiuga. E iei le tonga pinati a le kua oia kiuga. A angi mai lale makangi mai le kūlea. O fele kue pa ue pingaki. Ok, ala kule fishili. E iei le konga pingaki a le kua oia kiuga. A angi mai lale a makangi fo ile mai le ku kau makau. O fele ko urua iei fo pingaki. Ia a pera ke sile fiele kali. Na ua vango hakul ka ko live ngale. E ke omi mai ai mantua fo ia e le fa mai la va ngai o ka mo fai sa sala ia man ku ava pe ko ke mo mai kali o ka ko fisili na ia o fai fo ila ia la sala ia le usui na se pese mo ava pe o le isi tonga pinati o alu o angi mai ia le matangi mai le tu tau matau o fera le tu ulu ia fu o pinati ia omi mai na o talatu tato le na mo ala la vatu tato a tato pese nei ia mai a Christians vai moso pese le o fai moina la pele
Si fo bali na songa ya Christus vai moso ya man pese na wa fai ngoina o la pele ea ya male la o tula man tatu taimi wa lo sulfa wa te ai ya le tu laiva ya fano fa pe atu ese male telo ila tone ese male le o la tu talia ya wa le wa mawa mai talia le to tele ya tali sa wa peta yane ya fo inisi le wa mawa fo el tatu fsili ile le fo ya fiafia ya le tatu fsili pe o le tu inatu ele ko nga pinga ki foi le kwa o yo kiunga angi mai lani makangi mai le ku le mai le ku ka makau o fele ku e ko ulu e pinga ki ya ole me mo ya panga fa pe o pinga ki foi le fu i lunga e ko ulu le ku nga vale ya pe ka yange ya o pinga ki le kwa o yo kiunga ya ola ila lo palpala ile ola lungo le ola lungo palpala ya ola ila lo palpala ya le la o mawa ko le si mahanga le sa fa pe o mo me la ko kali ya pe la fo le tato o fa ya kwa ya fai le sala le DJ ya pe ke o maua ya langa fishiri ya o le tio la o le tio ya le la se o ka ko pesele ya fai le sala DJ ile le foi time la fiafi ya salo you be 40 le sawi il pure po mo la ku In the twilight glow I see you, blue eyes crying in the rain, and we kiss goodbye and parted, and you will never meet again. Love is like a dying ember, only memories remain. Through the ages I remember, blue eyes crying in the rain. Now my hair has turned to silver, all my life I've loved in vain. I can see her star in heaven, blue eyes crying in the rain. Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again, through the land that knows no parting, blue eyes crying in the rain.
Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again in the land that knows no parting. Blue eyes crying in the rain. Blue eyes crying in the rain. Blue eyes crying in the rain. Me si o ma ko ila sara mo nge fiafi ya fa fonga mai lo o le fa salanga nei mai le tato nissen pe ona o ta ua ya fa pe ona tau sa ili se ta vale fo lava mo oe ya po o mo lo ai ga fo i se tau pito sili ona tau mo fie mana tua na o le tasi tesi ma le iva pesene ia le tului la va pe ona tu i nei lungo le tau o lau ta vale foa ta vale lua fa fu valu ya atolo la atolo te mo fo e ma sta vale yo le lua fe se fu ma le iva ya fa fonga mai o le tato tua tu sile. I'm talking about now. It's a real socialization and Manuka said car. But for me to Inosa is a town of Fenai. The fire factor was a so safo, so one would keep out Sio at Alafu, and no factor. Manuka said cars, so from thinking of the story Manuka, so that they always to make full attention in all the transition of value, all the transition of value. The poor heavy, all the transition of the total, all the transition of the total. I said, I took it to banks. Manuka dice guys, more for over yesterday. I'm talking. Yeah, but tala fa ya ohana le o mafuta mai data glame. Aftai lava, aftai ya no o mai. Ya male o mai po sunga ya waino. E usu ran pesele. E ti sa ba ya.
tu ai le malo. Ia le se fo manel na sunga ya waino ia man pese na o fa ingo le tamasese ia fa talo fatu il sunga le ia Henrik Reeves ia le o fa tashi mai le tanto proclame ia to fa talo fatu ia to Umalava Ramona Lily ia va pena foi King Albert Ahim fa tai lava molo mafuta mai le tanto proclame le nei tu la fiafi ia fi lava foi mau mai tau atu na o fa pea on le lei fufuanga nei foi tu la fiafi ai fa tai tela vai la tosa fa pea na tali mai le awala lo fa pea na fa mo se la tu la mutu a fa o fenga le o fa mo sina tu la mutu lo no winga o le o telefia elefia vea o fa machine on pole nei on o se fa on salo se tau vanga o le o finga ta tele ia pea ka vai ku la wala o le o sa yu ni si fa la tu ta pin pinanga ia le fa mai ni si o le ai mo le aso atoa ia no winga fa mai la o le po mo moi ia na batula ia leon ni nai laula au fo ia matu ia la tola mutu fo ile fa mo mosi ai ia a ola le polena ia na boia taran polena to ave ese ala ia laula au ia pe a o leon no la fia fia sto nai ia no winga ko le il ka ko fia fia ko la kala ese la ko laula au ia fa mo ia la ko la lipsa ia le gata fo ile e ke la yo isia o ke lo ko o ke fa ko ai ave ma ai ke le ka ko vanga le la pe on ka ko au ia ku ia fa malo tia Jason da Lavau ia fa pena fo ia Sophie Pesta ia mana sunga le ia tu tanga levau after tele lava mol mafuta mai tanto proclame ia le nei fo tu la le fiafi ia ana e finga ta tele o to finga ta tele tanto maftanga ia la se tão fair tão pesela. On the warm summer's evening on the train bound for nowhere I met up with the gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring at the window at the darkness till the bottom of it took us. And he began to speak. He said, son, I made a life out of reading people's faces, knowing what the cards were by the way they held their eyes. And if you don't mind me saying, I can see you're out of bases. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. And then he bombed the cigarette, asked me for a light, and the night got deadly quiet as his face lost all expression, saying, if you want to play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold them, I know when to fall them, I know when to walk away, I know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. Every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away and knowing what to keep. Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in your sleep. And when he finished speaking, he turned back for the window, crushed out a cigarette, faded off to sleep. And somewhere in the darkness, the gambler, he broke even. And in his final words, I found an age that I could keep. You got to know when to hold them, I know when to fall them, I know when to walk away, I know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done. You got to know when to hold them, I know when to fall them, I
know when to walk away and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold 'em, and know when to fold 'em, and know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done. Woo! Ya, whaftai lava mo le whatasimal tātou proklame le nei foi tu lao le fiafi. Ya le wha watu tātou whawhiwhianga le pese nei o lau pele ea a. Ya o te lo o mailo le pese le pe whape I, ya le pese le mai ya whaipa ua ya kopo a. Sunga nei ya whaipa ua ya kopo, ma pese o whaingoina. O te mana tua oi a. O te manao ia te oi. Tani lo patu, te apai o le a e alu a tu maya. Te manao ia o. Eu sei se me, o te la ono le lo sa o ta ua tu lo. Te manao ia o.
ole si fo ma le na sunga ya fai pa ua ya kopotalo ya ma le pesa na u fa ngoina o te manao ya oi ole la ua to es fully mo le ta le o fulu ya man to le tato proclaim mun buli le nei on le tato fa mo le la fa pe un fa ya le fa un ole va ya so nei ya ve ya le nei va no fa te tele to la va ya to ya mo le galwenga le nei ro va pe un fa ya mo macho e ala le fa la vi lo in le tato wa fa fianga le la va pe un fa ya fa un ole va ya so nei ya la fa wa tato fa fianga ya le pesa nei wa fa ngoina le Mr. T. Sule Mr. T. Mai Samoa. Lo'u nu'u moni. Sei fácil, sui longo vai vai. Lá no vai longo não sa ku ku no moi, ao se que se sei ao mais sama moi. No não ya oi per su le la, fa amore mole baby. To never break my heart, mas I will never ma su le ma fa. Au kai kai le loi le pe au le mo ma sa malo ma lo ka wala au. Sua, don't break my heart. Na sa oi mai le langi le la lo langi nei. O o la wa ke tu. Vai oi mau sei so maia le se vai ta te manatura ina lo ya oi dear honey don't break my heart Telephone will the leave don't break my heart I built so what only leave don't break my heart Telephone will the leave don't break my heart Apel sim wa au ni ma vai sa upo musu ma le kalinga po e musu le asere uma ba ku ala inga fa ma mulu o ni ma le o manga o le o fa ma kala o pore ba mu mo ele sa bir ba nga vai o si oi o le se moi o manga ko fa mai ka le si ka ni a o moi se su ma fa apel o nga o oi te fa mai ale sami amelo mai de langi o fele no fa o la rosa very time na tama Don't break my heart. I built so what only leave. Don't break my heart. Telephone will the leave. Don't break my heart. I built so what only leave. Telephone will the leave. Wo o se no na nei o mo lo fa anga nei mo oi te fia e lo ko ya so mo pe a e moi yoi mo ko ma no lo fa sa ku ye yo lo ke le fa mai lo le lei mi se no na nei mo ra o oi ma sei e fa ba so ba no le la le manu o le mo lo ma na o le a mai sa salo e fa ma me ma fa le se ka di wa pa kalo e sa o yo don't break my heart ele fa mai lo le lei don't break my heart I feel so what only don't break my heart Telephone will the leave. Don't break my heart I feel so what only leave. Si fonga balian na sunga ya Mr. T ya mal pese na fa ngoi no don't break my heart ona wa ta su tasio na ta leo se fulu a te ale tula se fulu ya ona fa fonga mai la ia le i se tato tala foi le mfai na fa nga e na i tato a ai il pora stona e se mai le tato to vanga le la fa pe na fai fa fte tele la ve se tato tu mo le talia ina o le tato ale tato sa mo tv ta lasi ma le tato sa mo le tato ave ia so taitasi manu le tele o fai malu filima ai mai so lau tapo ina samo e ka fai kasi kan mele pe maka hape i mal mele Fafte tele la ve so tato tu mo le talia ina o le tato ale tato sa mo tv ta lasi
ma le tātou Samoa le tala ave ia so taitasi. Manuia tere o whaimaru whilima ai maiso lau tāpua ina Samoa. O le tautua le Clickets, ua matua whaingo whialo na whaongaina. Fia lafo sa tupe po se digital top-up yo ainga po o Samoa, tonga mawhiti se teimi vave lava. Asi nei loa le upena te whailangi le Clickets, www.clicketspecific.com. Wa yei le fasuia i ngalo whaatino ino le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe ro fia lafo ina. Mai lau tupe ino le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, au se tālia po Peretania, o lo e lalai, o Amerika lo whaatapena le whaatino ina i le tūlanga i le taimi nei. Na o tōru tā lale tau e lafo ina i lau tupe. Numere so ta e monisi whaamtalanga, o le oval se lau 55 toluiba, oval se lau 55 toluiba, be asiasi nei loa le Clickets, www.clicketspecific.com. Suamayale taie, suamayale taie, le faina wota le faina lilie, faimele lo matsuma, le se fai sua, taosi ai lo da soi. Suamayale taie, le faina wota le faina lilie, faimele lo matsuma, le se fai sua, taosi ai lo da soi.
tu ala wala le video tal a www.loabaytvradionius.com Fonga musika su floi musika fauna po nei tana po o le paramoa pese fale ngalu mo foi pang ata fale tusis sa san loa in the live stream ma le video tala ave www.loabaytvradionius.com Musika mata mopia va fonga pe musika le tatu sa mo di tarasi ma le tatu sa mo ve tala mo soa na paule le tatu wala leo ite mo mai musika e pe o ne e fia ya i pe le tatu musika na na ene yo mai just foi na pessoa e fa como ele tá toala eu vou toa o na lo tu in mai pe ele tá toala LOABAY TV very news to come ile ma le assume na assume no su fa ti na fit was to oh vai so Usamo LOABAY tu masamo LOABAY isa wangamo lang malosi de tato ko kala me o le taya o le pre pas mal moni so mal le ono se pa ele tu la se fulu lua ia so uma mai so fu se pa ia le asur torna ai betul ono é assim se for ele tratou o website mas é isso aí não ele tratou swipe factory fresh usamos LOABAY e a é fatal uma salpese na olfata wala pese na ya ele na te leo ulang palo si foi na tanto sa mo LOABAY itu alingato foi lá breakfast mal morning so wala tatu samo radio tala
Si fo malena sunga ya Sam Chukun ya malpese na o fangoina o ma faunga ya malela utula mai tatu taimi wa 12 minute o te inele tula sfulu ya fa malu watu on sayation fa le ton fo ile wala sa peona tatu so ta ya on pela fo on sauno mai le to teleonisi ya wala fo le lo ke bi ka ka ko wire e va ku solo fa le ka fa fo le wire ka la wala ka le wire computer le bela nga le kup le la ua mokusia ko ia ka ko fa salom ya me se lava ia ka ko live le sa peona na fa ya tu ya fa malo tu lava to e fa tai lava le on sai mai ia wa nisho mea ia ele fa yo ta tu pule ni shu tai mia pe la fa le tonu mai yo ta tu mai le ya wa e wa ka ile ile okay pi ka ko wa le sa fa peona fa le so ka e ko le ka ko computer nga ka ko me po ya ka ko me po ya ka ko wa la kamera mo fa foi o ya la fa se ka ko remix samole remix siva samole ya e fa vai foi il nei foi tu la le fiaf ya
pese Sam Chukuna. Ia o le pese nasa fa fonga mai ai ia o le remix Samoa ia se pese nan feon tatu lo siva masa sa mai fo ia. Ia mangele Snake leo vai atu le Snake King Snake mangele. Ia vai atu leo fiele le tuma tai le Ramona e o fo mai fo ile ana te usua tuola pese le na e fa fina ngalo mai ai. Awai mana o miese tangata fo ile pe roto lo na sufonga. Ia wa te lo le wa lo masalo po o malta o tonga Ramona le wa Raymond le mi ngai pe a ia o ke ranga life ka wi ko wala lo ngasi fonga ia man pese le ngai fa ka sanga mai ai ia se ka ko pese le fa ka sala le nga fa pia nga fa le ko ko le ke pi nga la ko e ka ka ia solo ka e ko ka i le wire computer. He looked down into her brown eyes and said, say a prayer for me. She put her arms around him, whispered, God will keep us free. They could hear the riders coming. He said, this is my last fight. If they take me back to Texas, they won't take me back alive. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another ranger home. She reached down and picked the gun up that lay smoking in his hand. She said, Father, please forgive me. I can't make it without my man. And she knew the gun was empty, and she knew she couldn't win. Her final prayer was answered when the rifles. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in a valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another ranger home. Aquel sepanaquilla, they fought to fight till la looked at time, la uva. Le fai ole fana wa kuma le fana matafi le asu talili mai le no fani fitu angelu sepana ia wa ma ande sei si angelu. Well, there were 7 Spanish angels at the altar of the sun. Oh yeah, oh, they were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared and the thunder from the throne, and 7 Spanish angels took another ranger home. Itu angelu sepana ia, wama ande sei si angelu. Ya maile, fitu angelu sepana ia se o tato wasia shatu le puni ala waa. Ya maile lato lipi le fo ilea o nei, tai ao, o i ona lafi. Nei, le luma na ia, la pese leo fai goina, ana le sei no.
mai le puni ala va se o tato wasi shatu le uso le mau to tasia awa peona ia langina le pese o fai ngoina wa e melea a wala tato pese le tato foi mai fa metalatu se tato tala foi le fai ona fa ngai e nai tato e be fai for fa la ia wi nai tato a fa peona fa for pele wala le nei Samoa Radio Talave ia Samoa TV Talalasi.
Ole shifo malel na ole leuso mauto tasi aswao e tato whaingoina e whaingoia ia leuso mauto tasi aswao ia mal pese na whaingoina ua e melea ita ia male lau tula mal tato taimi o lusu 5 minute te ele tulas fulu ia ole taimi nei e watu aise tato tala fo ile ma whaio na whaamarusia ma whaamahe e nai i tato ia o te lero pe te silafia ai ole meola le ole pepe lele lele pa pepe fo ile pepe lele e tolu ia awala fo ile fatoa maua le pepe o le awala mo le tau tu fo na liu ke te pila la ia le ma ave lo malesi vaenga na ia le en failona ave fo ile ma pepe lele e ila se tasio aso na la tua ia le si tamalona ma mata ma ia mau atu la ia le pepe lele ai o ile vaenga lo tolu fo ile o le ave o ia ma pepe lele le me fo ile pe la poto ale na mata le tamalo lea a tamu fai ia le pepe e sau I fafo mai le tingi le sa vape ona ia ia ono fo tamalo ma ai atu ma na ia manatu fape ano fai si meola ai o fia sau fafo la kulol ka malo le amel se la ulu fo ile o ki fa ke le pu le ina fai na va na sau fafo ia le ia le sau fafo le pepe e hui lava o se ngai o inga le leisa fa peo na fai ele nei tamaloa ai sa lilo I lona manatu o le pepe lele o le awana sa fa peo na fo ina I le pepe lele o le taimi o le e tau fai ele pepe lele fo ile ai fa marosi o le sa fa fo mai le tingil nei na fo ina o ile tu fo ile ai fuluti le po ni vai la au fo ile e o I ona apa au e fa malo siela na le ia sale fai la ona fai le pepe le melena ona ole ngai o ina le leile sa va pe ona fai le malo le ole mela na tupu ele I fai na le pepe le ona sale ma fai ona alu le vai le mai ona apa au ina I fai ona fa malo sie o ia ina I lele ole au tu la po se le sona tatou te o ina mai ile nei tala mai le nei tama I tala o tauivinga tātou te tauivi ai le soifuanga le nei o inae mawai le tātou malosi e taipei o le pepe lele o tauivi o ia fo ile ai sau I fafo mai le tingi e tatatau ona mawai lo na malosi e lele ai pei tai sa le mawhai ona ia whai whapea ona ua le ise taimi fo ile ai tauivi ai le pepe ona le wala tu malo le ma oti le tingi le fa tele fo ile fa mo fina sa fa fo ia le pepe lele va pena fo ile ta tau o tau ivinga malu I o va pe ona ta tu tau ivi ai I le aso ma le aso o ina e mau ma yai ta tu malosi e fa wa ia ona sina tala pu le na e ave ma tala fo ile fa lai au ma tala fa malosi au ia mo ta tau I nei tu la le fiafi ia le la wa lusu 1 minute te ele tu la e se fulu ia le te umi staimi te o ta tu proclame ia te mi nei o la ta tu fa lo watu ia se pesa nei mai le tanifa le asana ia ma la to pesa le o fa ngoina o le na le pesa le tanifa le asana o te le no neina talo se ia o ele neina le ta na uo e mo ita na uo e lau pele na ua no lima I le po ua mua I le mawhainga
Sala mai le lanto i pine numero 1 ia mal pese na faingoina ua o la ngonaina o te la ngonaina I can feel your love ia mai le tanifa le asanga ia si o tato atu e tal pese nei mai aside walesi ele tino pei lava oe o se ia fa uma mai oe fa uma mai oe mani o pese nei aside ele tino pei lava oe o se ese po ina yo winga ya bolinga dalelina wa wapalea yo itsa Yeshua lima pailo fia yai ula kuna say pa imai lima pailo na tawa di baby slowly
malea na le sura ya siva malesi ya mal pesa na o fa ngoina ele tino o pe o se fatto mal tavi o mai o lo tino mane fa upo na fa pese ia o le la ua tu lai mai tatu taimi wa to e lusu tolu o na ta leo le sfu matasi to lusu tolu minute leo lo to o tato proclame i le dei foi tu la o le fiafi ia mai tatu pesa le o na tato mai la ia leo swatu stato pese tashi ia e fa mai ai foi le tato proclame nei foi taimi o le fiafi a al ci fa mai nella sona ia fa I pa ua o na vai atu le halu le te mai tai le o mata e malo no ia tau lava no so atu pe sele fa mo e mata fa tai tele lava mata mo le mafuta mai tata por klanga nei foi tu la fiafi Tawa e se lele pine mai lola hulu Ya lulu fa amatala ma fa amamulu Fa apa e mali mai ilo utino Peo se atala foia e luna ole si o Sao mata oto mai o utalae Se ia lia tu taiao E na olo tai Le a o le tau ma fai e ma lama Ave male ti apolo taiao Ole pole o te mana o mia se wo O anana fi uale o toi ai Ele mauti noa tai ao E tha anono le tu ua totasi So anima ya osawa tu le nei po
sa o pese se le a o le tau ma fai ma lama lama ave male ti apolo taio a ole poli o tema na o mila se wo o anana fi le o toiai e le mautino taiao e fa anono le tua totasi fe so anima ia o sa atu le o te le fia no fototasi fe so anima ina ia o sa atu I le nei po Come on, track number 5, play. Ko la foi le ke pi ko ka wa se. E va ko foi le wa la ka wa so fa ko la ko le wa. Je ka ma la pe se le pe fa ma chai. What is this song here? Or maybe if I turn it up. Come on, la mia linea PC. O le wata sulima minuto na tala ia leo le tu las fumaltashi in 9 minuto na e fa fonga mai la ia le tatu te upu mo nei fiafi. Ia na na toe fa manato tu lava, fa mo le lava il paimal malo se tatu te no na lala ma papa out na Brisbane Vegas. Ia bo Brisbane na le fa me wel tatu wala leo nei o Samo Radio tala ave. Ia pena fa tatu Samo TV tala lasi leo la fa umol vai solo nei. Mantua no fanga la capione fai ai numero fitu Jacaranda Avenue in I Woodridge I Brisbane ia mantua le hall na lo ia numero fitu io na la capione fai ai le tato famo moe ia tuli bata ia se tato maftanga ile na fo ia fiafi mantua na lo sultana le ulfale ia em fai la bona e su mai o ema lau vai tau mafa su mai mai lau paanga mai lau wo tato fifia fatasi ile na fiafi ona mantua la fa fifia no inisio halo tampana o se tato tino le sunga ia Mr. Nango le sunga ia so ia la ai avauli ia o le tato fa ili mon po atoa ia le fa ili le atama o pina ia pena fo ia lo nei tangata la va peona tato ia fatashi uma I Brisbane I Nile numero fitu Jacaranda Avenue I Woodridge I Brisbane I Brisbane Woodridge ia la fa peona tato fatashi ile na foi po ia la fa o tato pensa le tato foi mai la ia le ona batu le o tato to upu ia fatashi mal pensa le o fa autu ia tashi ile tato tovanga le la fa pe ona faia il fa ungol vai ason le la mutu mosi ia ba el pensa le
Mr. KB. Your tongue and nail overstayer. Tantagai ya me se foi la fa fonga i le tato proclame le nei tu la fiafi o le fa muenga foi ma le fa naunga ya matou i le fai ona maua se nga o le tato proclame ele ngata o pespesenga vea ma vai malu ya te oi ya pe foi ni sotala sa pe ona tato tani e ai ona ya o nga sa pe ona tato maua mai ia tato tala foi le o fa talanga e le nga e semba le mana ia pe tato i loina ia vata se foi ma se ma fa mo sa fa pe ona fa la ia wina oi ia tato fa talanga foi le por tato tala foi le me fai ona fa nga e na ia wa man tu le ta ole au tu po le sona tato te o ina mai i le mea le leile sa fai el te manoa i pepe e ui lava i lana i lona tanturunga o se mea le sa ia faia ai wa ia le se ai le tawidi o le pepe a matau li o le tawidi o le pepe le mena o mia ona mau le malosi
e malo se ona apa au le ai a pena foi lai tātou o tātou tauivinga manui ma whaafi tauli lo whapeona tātou tauivi a i le aso ma le aso o ina e maua mai ai le tātou malusianga ia ai whafteita whapea foi ua iai se whamatalanga foi lea ua le longo tamali i lau whafonga ia e aso atu malui poenga ia whamangano le awauna ia whapea wai poto lava le tautai ia se lava la na atu yama ia ai tulu mata ia le tātou mawhtanga le o le whai unga o le vai aso le nei i le tātou whamemoe le o le whapea ona whai ai Brisbane i o se aso le vai aso fō ia ai o le o moonga mai le tātou proklame ene i whai ona mawai oe ma lo ainga ia se vai aso file mu ma se vai aso fia ia pena fo i ona maua ni malo longa saunga le mu ia mo le nei fo ia po ia ai o le tātou te upu ai o le tātou te upu tātou te whaamawai ai le pole nei e te tusa pau lava ma tā whanga sa whapea o na whae e ai a tātou pau ai o le awala tātou te aloi na ai a tātou pau i tai so ma tai malu o ina e lo ai le tu ainga o tautai e ai tātou o le awala tātou te aloi na ai le tātou pau i taimi o le tai so ma taimi o le tau malu Maka ko pesa le. Ia pesa le tātou te whaamawai ai ona le o te whamiri te tasu tashi. Kako whenua i Brisbane. Whalata la tani o la ngutu mamasi i le telefoni ma se e whapea wana oi tāua e oi ele moi lea ole aki i lalo le la a pese a lenta maloa e whai i la wong lo luaina ua te tauna lua te le whaia mai upo te whia whamoi ai a lua whatasi ma se si tama a whaia te lofa mai ia e tali mai i le i ai o ole lea whalata la tani o la ngutu momosi i le telefoni ma se e whapea ua na oi tāua e oi ele moi lea ole aki i lalo le la au pise a leta maloa ai whai a Kingsnake o lo o luaina ua te tauna alaloa Alua fatasi ma sei si tama a whaia te lofa mai ia e tali mai i le i ai
O olele fa la talatano la mutu momosi il telefoni ma se fa pe wana oitawa e oyele mai le aki la le la obviously I let to my Lord I fire king snake olo aina what a town and Lord yes you can tell your friend there with you he'll have to go. Malo lava leva ya te oto umalava tomorrow Nora e papena fo ya King Snake Mangele tinui ya wana onishi na ila to lewa fa le watu to swafa ya taltono na te silafia o elesi le fa monitor fo ile tato fa malo ya e pela vona fa yatu ya manuia lava ya malo longa ora nei fo ya fiafi le la fa pe ona fia ngai ma oe mo se ya lia ya leisi fo i taimi fa so fo ya mo taimi nei